Satyanam, Siri Waheguru Ek Onkar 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 Satyanam, Siri Waheguru. Ago mudo ago lo hehiaji ye muta hexagramme so le chaku hehia enye ku hehia le duzo e mudo gbena mio kekem no maku le do kwesi so yimavo no keye nyintila ku bonbon bagbe mo le chavalo hunde pepe le jose hade pepe melo mo do agoro ahemeoji mo do ago le keke kone ame ezo aya esi anyigba jinkosi ku gome ezanku nkeke nyonu kunusu ago no maku gbede hogbena cheche magrolo chwabanyama enye tata gata yeva lumière sur ombre. Magrombe egbe mujibe mia de ndeo gomena mia ntodede. No kentin le gbombe mia de ndeo gomena mia ntodede do. Japono poso wetrivi deji kudo eba zangbe wetrivi le que kaflazi andre esesen ebele vevere made gomena mi be wetri vi me popoa eto vube wa gbon azangbere benya e ma gbon wa wora o ko wele azangbe benya me ko do wetri vi popoa me made gome kengbo e ma va so exemple de ne matin broye me fun o meni be memu nye o afun ji na vile du topo nu kenyi wu wura me a cheno na encho bro do occultism matin bro nya de olo wa nya gale nyami ba magbo be nu ko yo na be wetri vi me popo a ele sigbede ke o la hwa fan nkenya fan ho hwa yo aso chesi taji voju wo nkencho la jesi tavoju taji voju wo taji voju le na megbeto sigbe ame abe dowo nu le gbongbon mi ebe don nu ko na be khova lo nu nana yebe nu sen kele chakudo mawu gan makugbere ke gbomya katami josua ye menu sen ke vale agbeto de sia de nti ayo na be taji voju ne ojibe akpo wetri vi o me susu ke lula no asi o yin be ye jibo no so e be taji voju na ye ya jesi o no le gbon da taji voju o be nyana o so na kudo ameba gbe nu kele wo ozereka nu le ke agbe ale yi no roa ya me ala na me anyi wetrivi me to ke pona wetrivi me tutu anja to no be nkele wo muja ponu poso azangbe de pepe nchi na o parce ni ve de gbon azangbe be nyanya buke won wetrivi ya kwa le yovo me a date de naissance ne mu le wa son nom et prénom ova e la yeme yebe la gbon nu ke we le joro jiwa kekem yebe la no do pe di be gbongbon ya ye na be nu ya le reke gbongbon ya ye na ye nu ya le no reke vo un tocho na no po ene ni no un pe no pasite na jo le gbon do be nto nya o na o enti nya nya mi china ju muni wetri via me be popo ye nyi nya o nu ke nyi nya nyi be no po no voa do na keyo la tenwo ye wetri vi wa la jirero hunu ala tin na wadi bokon alo mu pome wetri me potoa latin proposer rituel lo no va ekele vere nyi be
de susu be na de ko gbonya ne de enya kele yekudo ye be tadi vojo de ke la tin do contact do be no mu do contact o mu no mu buzo o mu pe o ade awo eno e be vi to be vi no vi o won de pepe o no se nyado le o mu se po mu so po chon po abuta me vide ba we trivi me popo a etovo na azangbe o jim joragbe vi mu ni kojo ton wa mo ti be maga dende gomi nyawe no ji wa zande gbejia azangbe a e wona doro ameji vama mesia meji ameba zangbe wona doro ameji lo a o nya mesia meyo ola teni joragbe vi vola gbon joragbe be nya ma soku onya nkenti ma soku do wa we trivi wa be pepen a eto azangbe wanti do be we trivi o le ni pepen me le ro wa si le gbongbon me we trivi o le ni pepen me gbongbon me be nse eto vo ni va ve me be azangbe ke o ji wa e chan we trivi yelo wa mate wo do de we trivi wan tonju emekoa donc nya ameke we mu sene gome wa yo po la to no be o jim ni areke mu nya zan gbe sigbe gbegbele nu ni a nyem jira ma ponupo e ve go ni npo we trivi me na me a detail de o le anyemu wo ni e go be no do detail wo me a ame am ga ten jese roku ne susu ke nti ame ado be ya ga jese roku ya no le yi mu wo me ne a ola influencer vo mu onde pepe ni chama nyimjira ma we ntocho par exemple no pa we tv me na me kaka pa be egbe ya reke ma du asan ya gbe reke ma yi nonu gbo enu ya reke ya mu le vevere olo ni nkaroju ma gbo un kenti mu le e ko ya yin no enu e ko le ni ni amesia me kudu ito yo mu do rakudo we trivia wa in tomatinde e kode ofion va no le yin ko kudo e koro le am ga hian enyi tata gata e le gbon ro kakado meji ye mu nyam ke gbon mu le ni mi so kola ko ma no do e wa de vi obe nyae no gbon nya wa na me amela tin elaju no von joy no de go me ne be awu ya re ke nga no do wa gbon ne be nu ya nti do ne ro no do ne ya nu ya nti o le do ro ta flache ma ye me bleu onya be nya me gbe tori pepe a azangbe le sia de le mia me onya be ndokusu ke jenaji yemi pona kaka nu zandona eye me kola de pepele onya les 7 couleurs de l'arc-en-ciel sont issues de la lumière solaire onya efiombe enue kena ndokusu jenaji oyo na zande gbeji ndokusu la jejiade kingbo la gbonbe joda ya lo blara ya lo kura gbe ya lo ni ndokusu mu jeji wa azangbe mu lo donc ndokusu azangbe oto azangbe ono beni me yemu nya ndokusu be nya wa matempo nupo atonya wole azangbe be nya me va azangbe tovo na wo trivi me pokpok mia son no ne mia se ko so yedia nemi india to baz ndokusu oyo nebe enu re kale vo mandre suria emiyone do be azangbe ndokusu eta mandre be to va ni gba yaji amandre woni azangbe de siade e gani hoedo be couleur ye hoedo ale mia do méthode de siade me odo jeun on to yibo no gbe le to ndokusu gbe pa kola re pepele wodo ra gbeji no edema odo azangbe ni pepe wona doro ameji edema odo mo atipo fla azangbe re o
kwa zangbe be nyawo wadi mu kokodo na me mu wo na do de pepe nto so ra me ntio enti nyinjira ma gbon vo egbe ma gbon de to vo ne wan dokusu le ni ali dokusu a ni to la ya me e yo na be dipo amandrento les 7 cieux yene onyam ke ni 7 ans no do 7 ans no do 14 ans no do 21 ans no do 28 ans nous ke jona no wa ma gbere no nke ni 7 ke nya ni jibe ma va no ponu poso azangbe onti vovovo wa mo wa dide o yona be harmonie les 7 couleurs de l'harmonie arc-en-ciel ko gblona ko do ko gblona e ba dile azangbe de pepe ku de be prière vele ko la si ke ngbola yo a chair ele donc a ma gblombe azangbe tovona wetrivi me popo ye na be egbe me a na me de japo wetrivi me a nya ko ne be nu gan ne be ni nye abo ba me nte ko na ko na ba pe kon ka flazi andre ne do direct mon na fifia no yo azan ogbe na ma ne yo taji voju wo la sokodo afan ko ho maga konde o me ke wo ka flazi andre e yi do afan to e ya munye na me munye be me le sasi yo de nyawo toto wa nyawe voa azangbe tovu na wetrivi me popo tu es prêt pour travailler spirituellement on to sogbe et to bokonja no gbodo me na o kakaka on to ja mohun ameke wele kakaso lati atinye yo nya nwede be yo honde va munyi be ayo ame atu na be dande le gbo o jo be le to nya na me a ao dasi wa po wetrivi wa me no nwede neno wo vo atem poser question ba egbe mi anje ma ponso so wetrivi renti que mi on avait Sagittaire kodo ameko we oji yora gbe Sagittaire wetrivi kenya ni madaje wa eni wetrivi senwure no ni Sagittaire enu amade lemi amade on keke wanye mji be makochi mu vo matono be Sagittaire e tohosu kodo hoedo enonemi owo ke yo ji oni Sagittaire nye ko be gbongbon me ba me oni ola no po nu popo gbogbo me nu popo yo ni Sagittaire ola do haku ndokusu kudo apu ndokusu ele ni hueroa apu eni tohosu wa me ve ande kapo oni le gbongbon me ola ye me ola nya ameke yeni Sagittaire neni nusu nyon la no nti fiancé mia e dona mpo amesia me la do ero jibe nya me vo amu nya me odo be hoedoa muzena ten kaka zando no amewo ne dan an pona nu subon ye no wo nu ne amu dino e toke ji ntochan biblide la no ekuto to adome ye be leve vere ne be ba jo le toko e ba tinyi ne hwe neni nyonu enia amewa be sonde de la don pour be de son le fait tomi nyonu so achanlo e de wedoa no de wedo poa e wedo soku joku do madra de wedo agome ngro fifi be ndoku so enyi jipo amandre eyenyi azangbe amandre ko le agome nyi be ndoku so la jeji ke ngbola yo azande gbebe joda lokura amrima e gake me ndoku so ajeji o me gare pepe me be jinaji kabo leke wetri ale aya me do ke ngbe ndoku so ajeji ye o le ji wa zan wa gbeji o mi be mi aye me mi ma ga no gbon zan gbebe nyo esese
enu matin so kwa mesia me ha ho be nu be lanyi fam nyam po ebe mu hian nke nchi mu hian ro ne ole yi wetrivi me o fion yo o tenya gbedodora on to rona do ku me e kokewe le nchi wa munya gbeto ya to na e ka gbeto to no e ke be yen wa yen ma ten ka me ka la yen ka so yo mi to nya o va no da me aro moajia e chanja nya nko kana nfion amo nu kankan ya o le ken ye nyi nwura ne o enye o yo na be tata gata ma lo dare ko ma no baza o la nye si tu wetrivi me popo a o enu a zangbe be nya o la nye pito ye no ganya de ke wetri ala ya mo do kalandre me po ya o la ga ponpo kakala yo gbongbon kele dujia o la so be nu kaka evo am ni nu kaka yo agolo ba Sagittaire tono na instable ne nyon vidéa igble muni amekewe ni Sagittaire akpo enuwa e danwa no na funu eno na Gémeaux o changbo no nya woti fi me popo la po eno na Lion de o changbo yebe no na Poisson de o changbo ba Sagittaire be azangbea wotrivi que le nabe Sagittaire ni Sagittaire on be Jupiter va non le pas wotrivi me ali Jupiter garumo wa e khona Neptune Neptune na mujo la zangbe ama andre o me e chanya mle mande ke mi ona ke mi matengbron Sagittaire ko nyu e zame yo jiwa lo nkeke moji va no dio Sagittaire era do e sena un kengbowi azanke gbe ojiwa la wo dorojo kengbe azangbe la wo dorojo no ni Sagittaire ba me ke wa samedi alo jeudi de ka e pe la otoko poche wa alapa e gani dimanche chan o la doji samedi jeudi maso dimanche chan pe azangbe won pe la te wodo do sa enu a Saturne di e Sagittaire di va mi gbon po bo ni Bélier o ma ni Bélier ye odio alo o ma ni Capricorne odio joragbe pa joragbe benu la odore Capricorne njo no blanc e amiaba zangbe benya do Capricorne jam jadio ni omji dimanche omji samedi omuji jeudi wa no gbonyare pepe odaje egon be pepe me no na no si ne ma de kuku be nene aye Sagittaire onona fibrom dona mpona nyonu de pepe ke ni Sagittaire anu kentio e khonu de vamu le we et dans son amour la dominer fibrome do le no munya o la ko plus de 21 la menon e comme ni be o bonbonner le bo va au mou le wo Sagittaire do la no ponu pour subon et là no dogbera et là no dégager énergie voine o le wo anu do dominer amebe nous le vide dominant wa fibrome gbogbo la to la dominant nyonu ya va no nyinu sua o la nyinu su le kako vatamunyo wa o mano sitele nu suvime e vo mano linao o la kela sa o la no atike ma tike gbonya solo énergie les défectueuse Sagittaire mais Sagittaire pepe musina te kwa be yayi mojiu e ko be ni un préparer nyoro e la yi la gbo alo gbalo Sagittaire mu ngolo na nupo be yi sukuru kaka pankwa be ye dango nu j'ai l'honneur o la yi o ma kho alo no ga yi do amecha
nyakpo la dzi eɖɔ be efio ɖe mu vɛ nyi na dɔsɔvi na me ɖe le xɔbu me o lo Sagittaire afio yo nyi edankudo tɔxɔsua xevie sua tsã ele gbɔ ne le gbɔ wetrivi me kpɔkpɔ be nya mi la kpɔ gbɔngbɔn me nɔ akpɔ luʋɔ me nɔ akpɔ ŋutina me nɔ ezoba me wonyia mi la nya nu kewo le gbɔngbɔn me luʋɔ me ŋutina me mo nyi be no yɔ data kpoa si astrologique akpo ya gbɔn na o enu buwo gale kela yi gbɔngbɔn me kaka la touché etɔkpadzi nɔkpadzi sɔko de vi ko dzi nu ke ya te va wua dɔke o le lea mo nyi nu ko xlẽna le livre me be nya ye o ye ame ɖewo la nɔ bu fewu ɖe ŋuti o ao gbede ma va ɖo temps ɖe en direct ye ma nɔ wɛ et puis ama vɔ lo ma wo le xexea le tɔgbewo le direct ye o la nɔ kpɔ ma nɔ de nuwo gɔme mo nyi be ma wɔ asifiɔn va ao le gbɔngbɔn me be dɔ mea le nyea ape nu nye kpɔkpɔ asifiɔn gboku na lɔ na me ekpo na lɔ na me ye o ma nɔ mɔ o dzi ɖo ma o dzi ɖo be zo ɖe o ɖuku ma wo be ya wɔ dɔ ya mo nyi be ame ɖe le wɛ ye o kpɔ yi tsɛ la te wɛ ao akɔnta ɖe le wo nana ne o ŋutɔ le si kaka le mɔ anyi le fɔ la be ao ya ga dzagbagba be amewo no nye wetrivi me kpɔkpɔ be nya nenia ye be le wa lo boa enu sugbɔn le ke nye ma te ŋu agblẽ o ne miasɔ yi azãgbea ya dzia sigbe ɖe ke ye wetrivia be nya lea vovototo ke le me nyi be ne o le kpɔ wetrivi me na Sagittaire o la pomposo Bélier ŋuti ne o la pomposo Lion ŋuti ne va ne o le pomposo amea ba zãgbe gbalo ŋuti be o dzi agbea ɖekea ke wɔn o ya pomposo wetrivi ke nye azãgbea ɖo be azãgbe ɖe kpekpe nyi wetrivi azãgbe ɖe kpekpea enyi wetrivi enyi gbɔngbɔn ɖe miase gɔme ne enyi gbɔngbɔn ɖe ma de gɔme zaɖe no dzi o dzo ɖe agbea la lune ye la lune mu gblɔ nyawo va yi kpɔ amenɔ ye mami woata ena amenɔ yo dzi o bla ɖe agbea ke wɔn egun vodzu ye ne miakpɔ gua miakpɔ ade miakpɔ zogbe no nye Afrika tɔ la se nuwo gɔme yo la kpɔ gbesivɔn no ame ŋuti ame be gbe ma dzi ame tɔ dzi ɖo be gun le funu Mars la guerre secret ɖewo le o la be enu dzẽ dodo ye la nɔ nyɔnɔ va e dépend wetrivi ke dzi o lea o la do nu dzẽ fie la nya afɔku no o ma do nu dzẽ o voa donc awo ɖo la mɔ ŋu dze nua ŋuti ele se ɖe ko o ƒona ɖe si no do la hɔn me vɔ ma ga do dze ko ɖo la do dze me o de yo ma te ŋu ƒo deku ɖe si vɔ aga sɔ ami dze kɔ ɖo me o donc wo ke le wɔ nua o ɖo la mɔ ŋu dze nua ŋutɔ ŋuti ko nye ne wa ame ɖewo le awa be wetrivia ebiɔ nu dzẽ vɔa ne nya yɔ mu wɔ ne gba be ngano do nu dzẽ egɔme nu dzẽ dodo wa edzava na bo la nɔ le dɔ ame ɖewo ma nɔ to nɔ be do nu dzẽ gɔme be lãmesẽ mu nɔ na si o onya nu ke nyi nu dzẽ le gbɔngbɔn mea onya nu ke nyi nu dzẽ le ayi ɖo hoe ɖo mea okpɔa edoa eva le nɔ kanyakanya mu le de gɔme ye ne mi sɔ ku ɖe agbea gegbetɔ gbe nɔ ebe le miɔme gale ɖu si dzi ke gbenyatɔ le tɔgɔme agea c'est tout ce qui est en rapport mercredi le mercure le commerce et le vol ekpɔna tadzi ekpɔna ŋkuvi dzi ekpɔna ŋɔti ekpɔna nu sugbɔn nye gaga gblɔ ame ke tɔ te ɖe ŋku nu nɔ bo dzi ku ɖe agbea ɖe ŋkɔ la te ŋgblɔ ne nyanye ŋlɔ na nu lo va nye ma dzi be ma gblɔ na ame sia ame no va ma fio no dio jeudi anya be ke vie so kudo ayi do hoe do o ma te kpɔ hoe do yo ma kpɔ hoe so
revieso o ma tem po revieso ye o ma po logo azango no po logo azango po dia a po anyigba sapatara no funu pe on to yin tornado ki on to yin nonado ki no va fida gbea fida yin ena mi nonna e kebe yin o fida be noa millionnaire et tout vona retrouver potio va millionnaire be ni arc-en-ciel be nyolo et na ki tuna melo le bonbon mer va enona e gbeme kudo sigbo e sikokwe et na kenyi agbeto be non la mère de l'humanité et n'a que courir et n'a Maria qui de tubilahwe madégomi la Vierge Marie vierge celle-là qui est vierge c'est Vénus, celle-là qui est une mère qui a déjà enfanté c'est la lune, celle qui est on appelle ça mystère douloureux de la Vierge Marie, c'est ce qu'on appelle la lune descendante ou Saturne, samedi, la vieille dame noire. Et on avait Chamba. Donc, à Fida Béaé, le nid de Toubé la feu. La lune croissante et la sokpo filag de Vénus nemi jo le Vénus emi va samedi et ni Saturne a esoko sapata ebe ni couvre e ganagbe ani ba madoko menwa kuna kemgbe bonagbe nu le do enyago ça dit odola monje ndeunti que on peut les livres nova et nous que joku la défi on que timbrona na betobe jesi doku wenwa o matin no se obe da so jesi doku nkanchi o ina school kaka va soutenir na nyina docteur nous ko le plan ha ro pe kemgbe ava spécialisation ava ni nous ko le di la nyon do la dutu na noa on dutu ni we o matin no se wuli pa aso tout doku Kengola tudo ola tutu na de ya edokiwa on to la trongolo to ko vraiment le yovo ogbovoa le ke gbongbon atona o le o animo pe o le aveyo ya toji o ya nu ke so nyawa do asino ne o le gblon ya ne nya je dada era no ni fipo de na jojo mevi o elulo robe nko mu nyawa nga gblon surtout mi ameke we le glombe mi le wetrivi me pokpa astrologie en vaudou ajira dale no me subon nyao mato muma mon jeno anjio ole kwa njibe o chankele do toma amon jeno anji nyene wa ole ja gun apetan tu vas perdre beaucoup de temps pour ne rien faire on m'a nyande pepe fois ola no chaka kaka game pela suno ola si on m'a gâté on do la ko la jo la gbagbo tro vake tamunyo ke ngbola gabani do be jotole ayi agbo yinya consider gbea yenyi ndokusu anto eni soa iye meke hoedo ajo socha ni matem ponupo le azangbe o kekemea yoda gbe potana azangbe de pepe le azangbe o domi yoda gbe a yekenyi kuloya ndokusu la gbe togbo Jupiter prend la forme du soleil et le soleil des fois prend la forme de Jupiter. Jupiter de keleni yaoda gbe ade oyonebe le Saint-Sacrement. Les catholiques qui tombent Saint-Sacrement, il y aura besoin. Saint-Sacrement, ndokusu beni. Gafla, kafla zi andre. Mero yo ebe mitra.
yeke pomi le yobe Yesu Yoshua keke abe kekeli be no so nkume okpe ole poe obe akakele gogo zua enyina o fait anemi le Saint-Sacrement gba mu ke mi le di la ho kekeli romia me mia chamia to zu kekeli ame eni kekeli eni Christ me etro le zu kekeli e ona be Christo to ele universel ni ameke yele yi churchi yo gbon ole wa Saint-Sacrement be yiya e ya ni mu gande ma wanto le kekeli be no mo yo so dare nko na mi selon wa be khose ba bien ni ben kenchi yauda gbeye owo ne Saint-Sacrement Roma mila nye be mia de konu mea nglonya ya vivia onpo jiolo le X solaire ngble enti nyenga jina ma vejio va nenti mle gblero ne mia de konu mea mamisio dansio khoyoto ananasio amegbogbo to gbo be yoda gbea kaka sono ifida gbea nga gogo nusu nga gogo nyonu abla nuano gbedodora men kenti yoda gbeyo matono be yoda gbeari yo duna zoku amen to be sron esron a eni wetrivi wa bonbon ko we jokudo wa o da va du zoku donc o mamlo ho me kwa mede o mano distrait avec no do choki kwa mede o la no do de ibe la gogo be la pono yo la monhu yoda gbebe nsen wa lo yoda gbe wo troa mais ko ni musulman vrai a o jirana mosquée de ono na gbongbo me jirana wa rokudo ne watin so yi do kanema mosquée vendredi pour la grande prière yoda gbe anyakele jagbon ya mu nyabena amesia me yi ne do kumi le lodge de pepe me etenyi franc-maçon yo etenyi Rose Croix yo etenyi Ekankar yo etenyi Saint John yo alo etenyi Marshall do PVV na nani ye ameyi ne do ko me ni gbedodo ra yo mi la pe do jesi be yora le viviri ale gbegbebe na Christianism celeste towa kudo brotherhood Kirpin and Seraphim towa yaura sia yaura nemi do pe mois yeye me premier jeudi du mois bio eni benade nkencho na premier jeudi du mois Roma nkenchi jeudi do onyabe jeudi a Yesu Christo kude ba apostolo tokhede over yi Geshemani le toadi o le dogbe rakaka o tinu don nkenti jeudi yebe dogbe rakingbe vendredi o va leo esi on be jeudi a zangbe de benya ma wo to didina vana exemple gbogbo le ye azangbe ko jeudi ba zangbe amu kambo ni chrétien musulman hindou bouddhiste mais quelqu'un au nion jeudi est d'une grande importance spirituelle. Le jour du Saint-Centrum, pour ceux qui le savent. Jeudi, peu importe. Peu importe, pourquoi pas. Parmi les jeudi, il y a Jupiter. Jupiter, il est le Saturne. Sagittaire odi yena be Sagittaire ogbo lo gbogbo me ba me onina sont des tout nampono odona problème de nerfs, problème de pied à fort et calme nsu gbogbojo e vi maji le don gbo e won keke me ni be enu agbe o ebede nabe yele jibe anyabe yele edan wale muni satana be dan muni vodu be dan edan we doa
Maou be kekelia, maou be nyagbe, maou ba chea. Kele wome, ouais, to wale tokeli. Intina me do va gonye, to na be amenye. Yise sacrement. Ne mi ya mi nkone ya. Nye yon anko bu na mi vewe ya. Deki mi non endo a. Ola kwe, se sacrement de vodunu ya. Nkebe nyi o la se gome kimbo la gblena wetri victory. No matin yi wetri vi me, ze matin se sacrement. Mu George na wa. E nu le mshona mi be mi vewe. Vele gbalo sisie. Alors de ko la subo apurui. Onyam ke nya pour les bonbons mea. Wetri vi o le vo. Ye o la fion. Non mais va wetri me popé ni prena ze kakpa le roi me nyam le mulona sadim. Moi enregistré na noa nyam dina me manga trop vedio vc. Ada wa tobe ajira tobe ho tro alo roi. O moteur no enzo. O kone nti ne nwula na nu nyo o la vai o la se ah et chez moi quand tu viens tu comprendras peut-être manga va pour mucha parce que nous vanae vanen gbleno ka gbleno vo jove de to ave nyemi se ne gomme wa il m'est très difficile de revenir dans mon état pour te dire des choses donc les assis enregistre ce que je suis en train de dire et vas-y lire. Nous kentim le ne diba mono no enregistrer fifio nous kentiu onya kentia nous enregistrer ali et nous ko yo na be initiation en to ko blona o nous ko yo na be initiation to ko blona o la doto noai o la han noai ku susu ku do bonbon tamunyo wale tata gatanto chamato no be pladire be no sekpo nous que jira na me do me adiku sike mi wona na mi ayo nous nyaji que les clés victimes nous anti fifia ne non décourager ma bonne vérité be ma va non pas au trivi me na me de que mu c'est ni gomme peine perdue énergie perdue fatigue karma c'est nous de gomme be no jibe ya pas au trivi me o ja o doro to ku onti we tri ya de énergie benina agbenono de benina agbenono wa e fiombu no wepo o ma ponu pokingo on to taji votu wala va agbemanyano va e kode mu le fifi si be mu dodo nkem dura no do rouge ça dit que ça c'est même le sol ce n'est rien kenyam yeme ka le tona me be kode pe mu lo eko de pepe mu le keke ya me le ndudu ba paji enu o ko mi ona wa eko pe ni wonyo e gagbe nu la mentu et serrer le oplana va nous ko mi duna nous ko mi ma do won c'est un niveau bas dans un c'est-à-dire des vieux généraux comme ni ma gbon ke ni ko a fi ke ko don na me fi ke sedo na na ni sedo le mulo enu wakata do po we na mi ame vifin do pe va no le yin ko la po be sede pe mulo e le gbaja nde le mi ame ke ye no odukocha mbane yo mo ona dora meji o te du ko de pepe no le côté niveau wa ne pe ma o nje ma to na me de be même to chan nous commis on a be végétarisme que de toi nous on a dovana louvo. L'âme est d'une pureté excellente. On ne peut pas décrire l'âme. Tout ce que nous mangeons, tout ce que nous pensons, tout ce que nous faisons affecte une dimension de l'âme, pas l'âme, des émanations de l'âme. L'âme reste toujours vierge comme la Vierge Marie et toujours pure comme la Vierge Marie. Qui ne sait pas, je le dis, l'âme est d'une pureté. Et je crois que c'est cette pureté qu'on attribue à l'âme des âmes que nous appelons la Vierge Marie, ou le Verbe. Le Verbe divin ne peut jamais être souillé. Vous êtes le Verbe. Mais si vous vivez dans une dimension plus ou moins basse, vous ne vivez pas selon la conscience de l'âme, alors il y aura toujours des dogmes
Il y aura toujours des interdits. Il y aura toujours certaines choses à ne pas manger, à ne pas boire. Donc, et moi qui dis, me le dis là, pour toi, vous le verrez dans mon voix, garo mo anglone, na mo anglone no be an, et y a le commande. Mon y be mon y oh. Les matchs terminés, et betoire. Nyang, j'aimerais non un exemple d'une tolo que toi. Berekari mdo bera zame, nuere tom do hey. Il y a de cela 3 ans. Mon no zandilo, mon chavalo, mon chavalo kaka. Mon nobe pom dans le bois. On va do konam. Bon de o, va so agbetobe nonomi. On va do konam. Nyani nyak pobe no wani konam. E koko nyina san munyino va on toga va do konam be ngano dunu ya deke. Nimbe enyo o do kodo nam ndudu be ko. Ngano dio. Wakenu keari ngonobe nyemuso nyatona esonyi be ngandanu ya nang kwereko onyame kenu ke anu ayo danam kafla akpaviero akpavia nyinji ma ayo ben kona mere chana ve ye chem janodu monso akpavia du kenu vo kimbe ntapa be we nuke moyo munyi be mule joyolo kenu ya mgbele mule nchinyo fa et don bonbon que we va et don jo lentini jima tono benari no yo ne no le wetrivi o mebe wetrivi we ya lo dan we ya de nga totere wanju gbedodora mea wetrivi asina e ga yo na nu buroji mi sina le gbongbon me ne mi le sina gbongbon me koko do na mi sanga ni na koko mi la ga ni egbo ba ne gbongbon de va pe wa e do do na wa be kodo be nu ke be nyiam do la no be anu duyo ba mi ano se go me ni enti ni mu po na mpo so ko dudu nti o nya nke njine nyi be no gbe jesi do ki pa ameyin to do na ko ana me e la do ko no parce ma do ko no voa won to gbongbon wa le ko ji o lo do be nu ko mi gbon na le wotiri popo me mi gbogbo to ni na généralité. Ce n'est pas aussi particulier que cela. Donc, on est non plus particulier, plus précis. Ni a trop nyam ke benya odola taflache. Odola ibongbome. Adogbera. Si bede ke ncham dogbera zami. Mu kame ano yo wote amento be wote bi chonga yo ni. O wone do de kaka olano sin le gbongbome. Ba mato nyare no no mle sin le gbongbome wa. On a dit ça, les kiki ya me kiki mvo nuko le jo makbo. Hose ha barare pe mulo. Mianto e musina. Alo mianto e sona miado ko dona sina me deobe a me ya ko la no wenam. Wa nto no be no mu so atiso ga ozon. No mu wa doto on to do ki unti wa. E nke nya yo na ba me do kwisi jeje won. E do wona yo la no jesi do ki ozon. O matin no se pe 1. Ce peut un peu nous confier en voyer pour la non pour la béjava du ministre nous les mettons et il y a même un exemple terre à terre quoi au matin non ceux deux vont quand nous non java du ministre va ceux deux nous confions wa yekoi o le do ta mais nous ya ni connaît on a religion ya mele ah amérique même josso religion le peu plus tu évolues tu découvres des religions. Et à un niveau donné, tu n'es plus religieux. Tu es au-delà des religions et tu comprends mieux Dieu en esprit et en vérité. C'est sur cette voie que je voudrais que tout le monde vienne. Et moi qui dis, me le dis, miakata miatoewa. Vraiment, léa, ni mi le mea, mi na no trop kafla, c'est le togbi le do kosi ni c'est ah mate yinko ba wetrivi mi popo ha
etovona azangbebenya yeni matonya rina wa kengbe ola nya azangbebenya owodoreji wa odura nya wo trivike ji ole kengbe nya ko le gbonso azangbe antia la tenvene no va mia to mia no amo le kope me ko mo njenji wa no tro ba zanke gboji o on de pe ma no changer non la gbe mi o matin yinko o manya mko la yo chon et nous matin va au hasard donc vous trouvez mes popoa et les enfants afan chon ne ma ponu poto afan ba pa dia amo ho na fan ko mu jesi wa be etadi vodu o nya de ko la po de ne mi blanyi sore la fi de be amoro ba fan ve ti bokon no gbo won to le yo voter o be nous le blena yo et gombe nous kenchi o ja ve kwa fan c'est pas dans le but de travailler eux-mêmes. Il y a un travail spirituel qui nous attend. Qui nous attend, oui. Un travail spirituel. Chacun doit faire son propre travail spirituel. Aucun gourou, même le Christ ne te le fera pas. Le Christ, c'est une voie. Dire qu'on suit le Christ, on suit une voie. Un comportement, une vie, toute une philosophie. Donc, ce qui veut dire que nous devons nous réveiller. Et au-delà de nos traditions, au-delà de nos cultures. C'est pourquoi les cultures ou traditions. Je ne suis pas mendiant, jamais. Je suis plutôt humble. Jamais. Je ne ferai pas ma loi. Tout ce que je sais, c'est que je ne sais rien. Je ne sais rien. Mais à moi-même, je suis égal à moi-même, je suis mon propre arbitre. Ne njole mpa me ne mu Georgina mo nyema gayi. Va mplande ya le me kokokoko. Ne njole Celeste me va fi mplande kokokoko. Pare, ne mi le do to nu wa mi nganovo. Va mira nyebe mi anto mi la odora mi. Agbeto yin hu a. Amede to na ni so ba macha ni hu nyawe, amani hu. Va kengbe amala ni hu. Onto ni hu ya mani hu. Sinon na majamaji no so gbe le nu na me agbenya gbe agbeyin dan ya gbe ohun gbon danyade ja chenyade lo amadi wa mama odo no yo nebe amani hu a efi o be amlemare la mame va agbeto yin hu a egon ma agbeto yin ma o menu ala joso kengbo hwe o me. Hein? Au centre de tout l'univers, c'est l'homme. Toi-même. Quand vous dites la connaissance de soi, c'est ça, non? Comment est-ce que tu peux adorer quelque chose hors de toi? Il n'existe pas. C'est dans un début des choses, dans les B.A.B. des choses. Mais la réalité, c'est que, bon, tout est en vous. Vous êtes l'univers. Mais il faut un cheminement, une progression. C'est vrai, il faut aller mollo. Mais il ne faut pas s'attarder sur, je ne sais pas, les inutilités, les nuages. Non. C'est ça. Madapena eto ji non lao kekem. Mais non bagna, yeleni 00228 90 29 92 26. No yoma tamonyowa ojebe akpero mi antele mu nyanyame livrer la si allo khosihare gato yomfa allo okpobe nyake gata gbon yebe mawo to ne bene brene be ya domi allo ni ma gbe on le sur ordinateur grand revana mama ga no wo mo be la kanonche sia voir nyake matona weni no oyo 90 29 92 26 nous collèges à bio de fond pour la passer au namlo ba nyake de amato no c'est à outrivi me popo alors zangbe ko dio no be assez gomme ne ma sok pe a dire le mu yona be harmonie chaque jour que de be prière ma jiba mesia me ke dona to prière et nous émission nya YouTube ya ni jagba ba pladia ni jagba ni batte sene ko go ende o le kakaso la tchatini viviti chon on me le pomo on me le coudron le pomo de coucou pladia
amople on wo ko mu de popo nu nyo amai va nyagbepe ora ko be apepre adinyo re pepe enya yo la gbo won to la gbo tata ma won de ra diji no po be so no be ho na version aje on to era po o mi agbele cheche ma bro ke chwa ba nyama ezami